Halo, berjumpa lagi. Kita akan makan kiri salad roll. Harga 500-an Choco Coated Wafer Roll. Ini tergolong snack jadul ya. Kita buka. Ini player nyawek panganku gitu. Cek, nah baru. Pangan apa? Kok pang? Iku lho ini. Kok pang? Mau ngono jerekmu. Kok pang? Jangan kok pang. Kok pang? Nah, tepat. Nah.